Assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi di Cik Gurtito Channel. Kali ini kami akan berkeliling menuju kawasan Ilir Timur 1. Nah. Salah.